Well, bhechttuiscin táide go maisteach ar an staidan Comórtas a bunaíocha 1969 agus canna hebh go bunaíocha agus deaslam halló go géalaíonse an rud céanna chéile sin 1969 domsach go háirithe is a chéalaíonse is a chéile sé siar dus na céad bhna hóirí. Bunaíocha chun muinte na Gaeltachta le chéile I ggóilmhódar caide ach bhí an chomhlódar leisteach an creic agus is doch a deise thuirtóibh agus sean níos riimiis fanú réidir na Gaeltachta chomá chun na canúntaí chuir an naithna dá chéile chomá agus chun na pétóirí bhíidir na counter Gaeltachta fad a bhrisin nuas agus tíidir é sin dairí leis do bhéid sin credim fós sa rud son agus lá tanhhain sa bblion gábhí sa cúgdíag ach ní léondát ná gúil cléchló am lán takeir go Comórtas ó hin sa lá tanhhain dumsa go persanta is rud é le bheith feidir inis a níla me gimmart níos mó agus deisiad am a chuman hain gohfuil mí anna bhórálach Sprid, croí, caid agus teanga mana an chumanna gine agus tá gréanna teangan anna háach agus tá daoine beidir I gimmart leis an Gaeltachta sa lá tanhhain nach digan an gnéáide sin agus má cholíonn sé an spruch son Spruch na teangan agus an chomhlódar is stoilm go bhfuil rud má déantaige agus dá rééis sin aber bhí anna bheas riamh go Comórtas Peil na Gaeltachta tá an Comórtas aithre ó bhain ó bunaíocha ach mar sin héana líon leidú take mar bheas ar Comórtas. Well, is toch na Comórtas sí gimís me chéad ceann an 1992 má an intrhád go seara go páirceachnaigh agus a son go dtí 2006 ceann dearnach gimís eisteach go leor 2006 sa Spridéal a ríist an taobh tíre chéanna. Na cuí níos fearr a gom má henú siar fethe bliain an chéad Comórtas a bhmir mar chur go riine an nám. Bhí sé gimmart gunine na páirc an áithí sa lé canis bhí mar lonathe timppla ceantar chur na móna, ceantar chunga, ceantar na fáirthaí don éile seachna anna géidir seachna go dó. Agus bhór a gin an Comórtas a bhachtant an géadúir, mar níor feic buirte gannach créibh chéir an nám agus ní leon dát an nasc sé agus sníim sé le chéile an club go húntaach agus hosna sé chu sé túús le ré glórhar na caide in sa Gaeltachta gine a chríochnig lá lepáidir gábhí sa ceir déim líana níos a híana san. Bhí cuioine úntaach eile bhí gimar geidig den botna meile bhórnam blion dar giún agus heparin 1970 tíí nach le sa chéile. Ceann dearnach a bhmar mar chuman na hí sa raine 1999. Agus tócha ceann sa cuioine níos mó heasach amach aon den agus daoine bheith nódrach go háirithe ná an chluhéimríocht déimlíon hin cáran mléana sa gábhí sa cúig. Chluhéid an nefhbáin sinnéad gan dátas doch an máistríon Comórtas iad héana agus cuidóir agus an nádas a bhecha dtí héin mar chorcaig agus sinne mar círíg hí mí mar chluthe úntaach í sa géal na martra cháséh se an breise. Is ála marrá gur chail an Gaeltachta sa gine an chlutheáile sin ach bhí anna hásta gur mar páirrtaach in sa chluthe mar bhí sár chuimlint cé bhfuil sé dimlíon hin go láran daoine fós go dtíon lá tanhhain. Well, ní féidir an Comórtas Peile a scarúnt an Comórtas is doch ó chursaí teangan. Ní féidir is ní dhéanamh agus ní léon dát a go tá na tuairiscí ann na déirlan na héan lá bhfuil metheteacht ar an gnéáidthe sin. Tá gáchluisin ar fad, tá gáthúlann ar fad agus chluisibíad cíimi de sin na tarlún na héan lá. Ach mar sin héin is tólim go ggólíonn sé féim anna háach sa bhéad is go gcuireann daoine aithne ar a chéile, go gunn siad aithne ar na ceantracha, tá sé siúil ná ratha an isim léana. Cuirigh daoine ó cheann ceanna tíre aithne ar tróistar ratha. Cí siad cén sort Gaeltachta ann, cé cholág nó cé láidir is tá cuasaí teangan an. Bóla siad le daoine agus chuir siad aithne ar ghaoine agus ar phobal Gaeltachta le higan is doch agus a hiig spruch na géad bhunathirí agus is tóim gúil sé sin anna háach. Má cholíonn sé an spruch son big job má déantaige. Ní léon dát ná bhfuil athrathe teacht is toch a caidán na Peile, caidán na teangan, agus noch Comórtas sin, agus bítar bí mí á grá héna gcónaí cén de seachtain is fearr nó cén mún is fearr a hán. Is tóim bhfuil sé ná beidir just sí siar agus ghlacha leis gur beag Comórtas Peile do bhainte na Gaeltachta. Tá an dán athrathe, tá na meán thoisialta sé an dán de gifríochta dhéanamh don nasca idir na Gaeltachtaí chomá. Ach mar sin héin is maithne, tá sé anna 1969 jasla a hallú go meach sé ann ar a líad breise stathe blian eile na bheith bídan ná sean daoine le chun dé.